Nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Oh yeah. Oho. Di kung nadadangog ko yan, May dadadangog ka? Ay, gwa na. Everybody on vacation. Gani sa nabaga so, ampay ta so, kwan sa na? So, kurudalan sa na ampay ta naman. Tama ta malipot, ha? Ampay ta baga, so gani sa nabarayli dyan sa Imalnod, ha? Nabarayli dyan sa, ano ni Kagbakong. Uda, so gari baga ko yan ni may pisa sa Bariis. Parang sa nakanampay, ha? Kung bako gari, igwa ka ki birthdayhan naman sa San Vicente Pequeño. Parang sa nakaya. Tapos nag-irinom-inom ka mo. Sige, nga rarak-ngakan primero. Nagmangno ka man kan, may seryoso na. Nagmangno ka man kan, nagsuryawa na. Pag nagsuryawa, nagmangno ka man kan, uto na, naka-tricycle na. Masan nga yan? Daraw niya sa ospital. Nabungag nga yan. Nabungag nga yan eh, kuhan ha? Ano, natay ito may duguyat. Nasaksak nga yan. Oh, bata nga kilikili. Kabaga. Nagpapara irinuman, nagpapara urugmahan, diyan kanto, nagpasuruhay, nagburuhagan, nagsaraksakan. Ha? Maray ka, kampanahon mi ka ito, ano yabutan sana, burungagan ko yan mi. Ngayon ba, nagbabaradila na, ha? Nagbabaradila na. Kana uli, naghihibi. On vacation. Ano na nga, ni patawado na nga ako, Paiguryo. Party everywhere. Dahil ka man niya, Paiguryo, tito, nga, tanak. Dahil mo, tito, yung lintas na pigpaparamuda mo ako. I guess right now she's in. At si Mrs. Pigugumul-gumul mo na patawadon ta ka. She wants to dance. Hello! Lulu. Damerian. Maray na hapon, Pilipinas, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Welcome sa programang Pinky on Mo, baby. On my mountain. Uy, ano na ang latest duman sa nawawara na Cessna plane? Care what people say. I don't. Ano na ang latest duman sa kasi bago bagang aga napiga flash report ni Jimmy, ha? Nadangog kuman si Pio nag-report kaso bago kay ano yang garo kay Mar. Totoo nag-report naman si Jimmy duman kay Ate Angel. Ano na? Hay na suruplano. Hello. Migo, Yes. tamang-tama. Iyo man ang ihapot ko sa imo kung may barita na. Una si Jimmy ma-report baka si Jimmy nakaisi. Iyo, ang latest na pagkapod sa radyo kay to, bandang bato naman, no? Bato Camarines Sur, sulat na radyo. Kaya daw ako may gota. Sabi ko, kung ito nag-crash landing, sana daiman pare, sana daiman. Kung nag-crash landing ito digdi sa Albay, may report na dyan sa pali. May mga text na kitang na-receive, di ba? Iyo ko tao. Oo. Tapos, ang latest na ano ninda, may pasiring na dadigding ma-search na Tingan Air Force. Kaya ang duda ko pare, sa luwas kang probinsya kan Albay, ito talaga Bato sulas na pagradyo. pangyayari. Maringani, tabak, ay sus, bata may lake, bato baga dyan, kung saan. Yeah. Thank you. Thank you. Salamat doon. Thank you. Sabi ka taram kumain ka sa bago kay Ate Angel habang yaong kami dyan sa ano yan sa newsroom. I'm happy. Kanya ko, hay na so. Alam mo nga niya ko Ate Angel kung ito nangyari sa Albay. May report na lang, may text na. Arin. Babayi. Nata. Mareman direct na nag-retire ka na. Mareman nag-retire ka na direct ta. Namimista ka man actually. Sarawa yun yung pasalbatan na yun. Manong Rick, nagpasaway naman si Direk Edwin. Sarawa yun. News Director Emeritus Edwin Peralta. Sarawa yun na.
O ne, may follow up si Jimmy. Mga tugang sa nawara tabing eroplano kasabago na take off diyan mga tugang sa Bicol International Airport. Ha? Dahil na nasusugunhay ng yan ang eroplanong yan. Sa private plane po siya na may sakay da tabi na mga nagkaperang foreigners. Pwede ba pang mga Pilipino, mga tugang na kasarabay duman, ano? And maklaro ta na kung sisipon mga kasanharali ito, budak kung saraysay po ito, ha? Jimmy, nasalita sa follow-up. Good morning, Jim. Yes, Good afternoon. salamat BP Maray napon sa mga paraan tabay. Palaisipan na kunhay na ngunyan itong Cessna plane na 340 tail number RPC 2080 na naglayog 643 halin dyan sa aeropuerto. 648 na sa tangod kan na palanog. Yun na ito ang last na nahiling. na informasyon sinahiling and digdi sa area kan Kamalig nagturukan daralagan digdi sa kabubuldan kan Bantunan Sitio Bugtong boundary kan Kagiba Palanog Baligang last na hiling ini kaso bago na hababaon tapos karong katungo na patapos nagaso. Pinag-confirma rin ni Kapitan Pablo Milaran. Nag-aso Kaso, okay. Ganyan, igwanin na tatanaw na maso o digdi sa bulod na parte kan Sitio Bugtong. Dinaruman kan mga members kan Bureau of Fire Rescue Group. And pag-abot duman, anabutan ta BBP, pig susulo na mga bunot. Sarawayo na salbatana yan. Zero plano. Nakabunot. Mga bunot na pig susulo. Okay. Nagugunta si Kapitan Pablo Milaran sa entrevista kan DCG Binyos. Hindi po ako, lain sa sa kaya sirman sa kudawat, pateng tapat firma na tagsuping kan ko yan. So, mga harap naman, napig-agihan kahit doon ko yan, nagkaraman sa muyan na. Ako ba, grabe na suugong ka niroplano? Kurano ka ba? Kurano ka ba? Ababaw na talaga? Nag-araso? Iyo po, sabi kan mga yan naman, may harap naman na po yan sa Sitio Bugtong, kami naman, tiradyo. Sige po kung nandito, kaya parang timpan. Kulang nakitawo po dyan, Kap? Kulang nagtawo? Kulang na mga tao dyan, mga makahoy dyan na lugar? Wala po tao, pero opo, wala mga kuyan lang, mga tao ng pundikti, mga... Okay. Pero sa paghanap ninyo, wala man ka mga nahiling? Indikasyon? Opo, tayo na po rin man akong sekretary ko. Sabi tayo ko, ako yan, nagdagaso ito pala, nagpulang kibunot man lang, nagsulot. Bunot? Binuman ko na pulot kayo. Sa indaw buminagsat. Hindi man daw nakanto sa Manila. Yan ta, BBP. Jim. Kasi bago, may pig-report ka sa kuya naman. Madagog ko kay Marbuda sa, diba kay Jenny. Pwede ma-reiterate mo kung saan harali itong, may mga pangaran na kita kan mga tao, saan harali ito, wala kita, hindi ko sana kung si Joshua na nagpasiring siya sa airport. Dahil ko aram ko nakakuha na siya kipangaran. Pero sa pagipaguro niya to, digdi ka, so iba, nagpa-follow up na so MDRR mo. Tayo nalerto na kasubago kan PDRR mo, OCD. So mga MDRR MOs, digdi sa 3rd District, pati BDRR MOs, na kunigwan obserbasyon na kakaiba sa mga barangay, report tulo sa mga otoridad. Ngunyan, nakahuron ko digdi sa Kamalig, tagapag sa MDRR, MDRR mo, naligado, hali ito sa Bakbanta BBP. Mga VIP na ito and may foreigner lumanalunad. Bali, apat na mga persona. Pangyayari sa mga bakano. Oo. Ngunyan, wala na. Sagkod nun yan, may nagtataram, nasa bato da may nahiling. Pero wala man may mga... Pero Jim, paano na-confirm na dahil nakaabot sa Manila? Sa bagay, ko araw ito nag-aso. Di talaga ito makaabot sa Manila. Paano na-confirm na dahil nakaabot sa Manila? So, mga television network, ikaw ba yan digdi? Nagpapapalo up man digdi. And actually, magin so sa Bakman, naturally ko yan mga so kaapi ko yan kung mga kontak duman. Kung talagang nakantos duman, ikukuha na ninda sa mga MDRR mo, ibababa na so alert. Asog now, dahil pa man,
Iyo ano? Pangyari Nagkabandira sa pa? mga ka. Okay, okay. Sige daw, tamay mga... Ipwede kitang apudan mo niya na daw. Di duman sa kwan, sa ano yan. Buda, kung araw ka ng sitwasyon, sabi ko nga ka sa bago, abang pigdadangog ta ka, nagug man si Pio, kung idigyan sa albay, halimbawa man, sana buhay pa, ano, sana nasa kwan, di ba? Nasa safety na nasa safe na kamugtakan sa mga pasahero, kampigahanap ngunyan. Baka kung nakalanding, nag-emergency landing diyan sa mga play na lugar, kung saan diyan sa mga kabasan, di ba? Mga kabasan, ano ini makapaabot-ulos kan kwanta. Kung iyan mga dayuhan, siyempre baka may misyon digdi sa tuyang probinsya. Kung may apod si Manong Rick. Totoo man ang gadini sa Bakman. Iyo. Manong Rick? Amigo, Yeah. i-forward ko sa detalye pati sa mga ngaran niya on dyan sa messenger mo. Very good, very good. Thank you, Thank you so much. Oo. Okay, yeah, di ba? So, imdiarari mo ginubatan, yapudan ko man si Ma'am Joy Maravillas na nagturukad man duman sa Purok 6 sa Barangay Mauraro. Oho. Tagari may mga sighting man duman na arog kan sunahiling digdi sa Bantunan. Oho. Okay. Daralagan man duman pati sa pulis, imdiarari mo, Bureau of Fire, tuminokad man sa bulod na posibleng Nag-check man. kung sa inahiling ito nga baba na aeroplano, iyon iduruman kan kuan mga barangay official, BDRR mo, police, Bureau of Fire, sa pagbaka sakali, wara man, negative man sa ginubatan, negative man digdi sa kamali. Whereabouts ka na sabing sis na plane, ay nangon yan. Iyo ano? Iyo mananggad ang kwanta, no? Yan may mga suggestion na dapat magpalayog na dati chopper. Gamitan ki matabag ang panahon ngunyan, malumlumon, mauranon, maparuson pa. Nagkataon man. Okay. Yan at BBP. Digdi sa mga follow-up niya to, Piodoran, may duman posible man, kung antos duman. Takon sa dagat, gararayo na ngay madagat. An may dagat na rin from Kamalig, Hubilyar, Pilar Donsol. Harayo nang likod, digdan minaagi sa may Batangas, yan may minaaging dagat sa may Batangas area eh. Kung dyan ang kuhan. Digdi sa Batuwara man kidagat digdi lake and digdi kung nigwa, aram na digdi, makukuwata na digdi ang informasyon. Iyo. Sa area ko, tara ni man sa nasa Libon, wala ki informasyon digdi sa area ko ta BBP. Iyo na although yung man sa digdi sa Kamalig na spotted ka Subago sa Bantunan. Iyo. Diyan na si Rip. Diyan na si Rip lang ki ito. Confirmation ba ni Kapitan Bigyan po lang ko si Sir Cedric, baka may latest sa PDRMO, Kanalbay. Okay, ato mo ako, KBBP, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ilyong ta daw. Sir Cedric, maray na agahapon. Okay na hapon, tabi. Opo, may latest pong nakaabot sa inyo, Sir Cedric, regarding naman sa missing na airplane tabi na naglayog dyan sa Bicol Airport, kasi mga aga. Hindi pa kaming nakukuha ang positive result, pero ilang teams ang nakadispatch. So team nga na kang EMS ta, standby for medical, pero ang problema, drizzling and windy ang condition, kaya mas kang drone, dito mapalayo. Iyo talaga eh. Bata mo rano, marumi-rumong pampalibot. Dako lang mga sightings na nasa mo kaya nalilibong. Pero ikaw mga team sa Parkang Kamalig, mga ginubatan, ikaw man kitang suligli sa Kirangay, ikaw man na. May mga communication man sunda, dahil pa sa tuwa nakakaabot na positive result, nagkalat ako feedback. Iyo po. Itong Cessna plane, kasi po ito, sir, may report po kasi may sadiri ka ito? Ang aram ko, pero bago ko confirm, ko yan. Bakman gayon. Yeah. Pero dahil ko ma-confirm, although pa sa bago, nagapal sa kon Bakman. Pig-confirm din na pong hali sa sa mga tao? Dahil ako naghapot siya na si primero kung speak, monitor ko sa pag-mobilize ng mga tao. Iyo. May foreigner gayon. Iyo. Okay. So, pero kung di kayo ito ng, halimbawa, sana mga buhay pa, taka-Iraq man, kung di ito salbay nangyari, pwedeng may report na po kuta na ngaya, text ngaya, hali sa mga residentes. Nag-ano nga na ako, kukuyan ako,
nagre-review ako kang flight radar. Hmm. Ang nare-review ko mga aeroplano sa mga haling Tacloban, mga Iyo. hali kung sensay, nag-aragi sa Toya. Dahil ko nahihiling ito sa dahil ko aram ko nag-ano ito, nag-sign on ito na may call sign ito sa flight radar ta. Nag-review ako from 9 o'clock. Dahil ako nahihiling na aeroplano. Talo mo ko ta sa pag-review ko, mahiling ko sa flight Sa flight? radar. Correct. Kung saan nagpundo. So, si Jimmy, may kauro na kapitan dyan sa may Kamalig area. Bantunan area ito, natatanaw ninda habang nasa itaas itong aeroplano na hababa na dangan layog. Nag-aso? Eyo, pero Oo. sabi na naman sa may parte kang, arayo na ito sa bulod kang Kamalig. Kaya Yeah. lang, may garo ka residente naman. Kung may residente, dapat naka-report lamang. Iyo ko ta. Buda kayo, from the ground, baka mamailing kung ano nangyari naman. Anyway, dako lamang palantabi sila nakadispatch na grupo para sa research and rescue operation, ano? Salbay. May ginabatan, Kamalig, Mm. Isotimta, tapos may Pedoran. Kaya Oo. kung haram sa Obilyar, dahil akong feedback sa Obilyar ko ni Guaman. Iyo po. Sa may parting Kamsur tabi, may feedback ka mo duman, Camarines area? Negative man, ang paghihiling ko nga natatadyan ang hiling kung nag-take off siya pa Manila, dapat ang direksyon niya pasiring si Santo Domingo. Iyo, tas paros. Amihan baga. Kay iyo nga nang pighapot ko kasi baga actually kang nadadangog ko. Tas nailing ko sir ng mga eroplano na maski sa Dracula, ang pag-take off, pagpanig di sa may first district, Dapat Edwin. tanggad ko diyan sa Arong, oo. Kaya nagngangalas man ako. Pero ang sabi kan Kap, so nakabot sa kong information, hali kay Eugene, ang ultimo dang communication, rasidaro hanggang dumana siya na, yaon dyan sa may Palanog, sulas na location kang Iyo. Siyempre, malayog pa man ito kung pasain bago ito Iyo po. kung saan talaga eksaktong lugar. I see, okay. Sir, salamat sa pagsimbag ha. Salamat to na maray tabi. Ngayon na pagkapot. Negative, panagalat pa kitang feedback sa field. Yeah, opo. Thank you. Okay. Thank you po. Okay. Alright. Mga tugang Dr. Cedric Dae para dyan. Itong Cessna 340, no? My tail number RP C2080. Mga tugang, ito po eroplano. Aram mo taro kay Joshua, kung may nakuha na siyang mga pangarang, detalye kung sa inhali, taga-sair, whatever, mga tugang sabi nga ni Renen, let's pray nga na safe sa mga lunad po and please inform agad sa nearest PNP if may info about debris or survivor. Iyo baga. Ba't ang sis na baga? Medyo may dadidad ng eroplano. Ade, sige daw, aramon ta daw ang follow-up ka ni Joshua kung may latest siya regarding sa kahaputan ng kan publiko. Kami, Joshua. Yes, maray na hapon ta, BVP, maray na hapon sa mga paraan tabay. Blanco, maging ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Area 5. Kunain na talaga ang eksaktong lokasyon kaining Cessna 340 and may ngaran ining RP-C 2080. Yes. Susog baga VP sa mga nanatang report asin sa kumpirmasyon sa pagkipag-ulay tangon niya na hapon kay CAAP Area 5 Area Manager Madam Cynthia Tumano. Naghali ni sa Bicol International Airport bandang 6:43 kasabagong pagkaga. And last inning na contact 6:48. And instructed din na mag-update o mag-talkie report pag nagalampas na nin 20 miles. Alagad daday na BP nakapag-report itong naunang bita ng Cessna plane. And pinagbalo na makontak su piloto, alagad negatibo na BP ang result. Ang latest sighting kay ni susog sa impormasyon ni Madam Tumano, duman nga ni sa Bantonan Kamalig Albay. Iyo, sa pag-report ni Jimmy, ito nakaroon sa kapitan, di ba? May nahiling na nag-aso-aso sa ibang lugar, dinuruman, inabot na, sulo na bunot. Roger. Oo. Ang problema tabi VP ta sagkod ko niyan day man ki nakuha pang update an CAAP Area 5 ta magin so pinadala nindang mga rescuers duman. Day pa man nakapadara sa indanin na update may kinaraman duman sa insidente. Gari maluyo man data VP duman an signal sa lugar. Tigon ki Madam Tumanot kun makapadara nga sa mga ki-update posible nga pagali na nindo duman sa lugar pagbaraba na ali sa bulod. Ang gusto kong maraman, Joshua, may desen ng report kung saraisay ang mga sakay, sisay ang piloto, anong pangaran, sa harali. Pinagbalo tayo ni Dahil yan ki account sa airport kang BIA kung saraisay ito.
Oh, dahil man da tabi VP hinapot nga ni kay Madam Tumanot so mga pangaran kini pero dahil man da siya pang kapot na mga pangaran kini pero apat tabi ni VP persona, duwang pasahero, sarong piloto, buda sarong crew. No. Apat. Actually, may ngaran ako digdi. Di na nainot na pala dyan tabi May sa pinadala ko sa mga amigo tagang pangaran. Gusto ko lang kutaikan makainot. Ugaring dahil man sa kina itong mga pangaran si... Tara mo, before na maglayogan dyan sa airport, ikaw kay pangaran iyan. Nasa kwan bagaan, may ano po kayan, may ano po kayan eh? Record. May record dyan, may pig-upod na... Ano nga nang upod ka anso sa kwan baga? Sa pangaran? So... Flight something? Actually, may flight plan iyan. Buda may ngaran na i-report na sisi nga nakasakay dyan. Roger. Pero kasi siyang piloto, siyang co-pilot, siyang crew, buda mo siyang pasahero. Kaya kung kakwaong kang kaap, madaling ko anon kang kaap mananggal. Kuri, ang konsentrasyon nila nasa butan taman, taduman sila sa rescue. Rescue ops kan para magapan pa kung kumusta man kung ini yaon kung sain nang managad na nag tadi tangan aram ko nangyari man may CBP kung naglanding siya o ano taba kamay nahilingan niya na mahiwaso na daga luminanding baka kinayang makalanding di ba? Correct. Actually nga ni VP, yaw pa kami sagkod ko niya ni Kuya Boy dig sa entrada kan na Bicol International Airport. Poon pa kami dig sa bagong alas 2. Di pwede magkuhan, di kamo pwede maglaog sa airport na makiuron duman sa opisina ko. Kaso bago nga ni VP, tamay gari protocols man sugard na nagko-coordinate duman sa laog. Ang problema, Sabado pa lang ngunyan VP, dahil man daki opisina, dahil man antaraman kang gwardiya, dahil man da nga kikuan kay mga personals duman sa opisina. Sabado da pa lang tabi VP. Iyo mananggan ano? Iyo mananggan. Nagbalo kitang makontak si Madam Tumanot and nagsimbag man rin ni VP Kasubago. And so, tinawag niyang impormasyon, yun na nga nito, latest sighting saya duman sa Bantunan, Kamalig, Albay. Manifesto. May manifesto yan bago. Gabos na aeroplano. Pag nagsakay ka dyan, igwa ki flight plan iyan o details, buda manifesto. Correct. Yun naman nakalistang pangarang ng piloto, so crew, buda sa mga pasahero. Correct. Yan. Matibayon talaga rin amigo ko. May nagdadangog ini. Tako na nagdangog, tapos na naman kita. Si dating konsyal Chito Baldo. Passengers Manifest. Yan, di ba? Thank you, bossing. Di, wala. Ano talagang aeroplano nga, ano? Salbatana. Cessna Plane 340 with tail number RPC 2080 aircraft was reportedly missing after it departed from Bicol Airport today. According to the initial report, aircraft departed 6:43 a.m. Last contact was at Kamalig Cement Plant, passing 2,600 feet at around 6:48 in the morning. It was instructed to report 20 miles out of Bicol Airport. After several minutes, the CAAP control tower was trying to contact the plane but no response was given. Yan ang latest baga. Sabi ni Angel, kung dumangayaan mo pasayro, malakisto. Di ka magparapakiurong ka Angel direct tabi Di ka magparapakiurong. Taki pa yan. Puntulo naman. Natasunto ka. Okay, kuya na Joshua. Yes, okay tabi, VP. Anong oras man nakauron si Madam Cynthia? Nagbalo kita VP makauli siya Kasubago mga around alas 2 and nag-upload naman kita sa yangon niya na alas 3 for updates. Pero so ito niyang info Kasubago alas 2. Iyo man so info pa ngunyan taday pasindanin na update hali duman sa mga nag-rescue man from personal scan ka app. Uni baga may post so Kamalig Bureau of Fire? Kamalig Fire Station team together with Senior Inspector Amor Lagilles, Municipal Fire Marshal in coordination with MDR Imo Kamalig, barangay officials from Bantunan, Miti, Palanog, Kagiba, and Kirangay, conducted joint search and rescue operation for the reported missing aircraft Cessna 340 that departed Bicol International Airport missing. Kundi wala talaga. Naglalakaw sinda, warang nailing. Wala talaga, BP. Blanco pa talaga. May duda kung wala, bakuan dyan.
Konsay na yan dyan. Sana, gusto tang nasa marin na kamugtakan sa mga pasahero. Duwang foreigner ang sakay? Duwang pasahero, sarong piloto, sarong Australiano. Di ko nang unang ngaranan nita. Pero ning amigo ko, pinadara ko, confirm binio. Kaya baka magkausa kita ki alarm sa ibang mga, di ba? Pudasin harali ito, may ideya naman kita kaya. Pero ang importante ngunyan, masusugtan na muna kung hain na ito. Roger to that. Buda kung ano sa endang kamugtakan. Di ba? Okay. O di, dyan, hanggang dahil nakukuha sa aeroplano ko na, dyan sa nakamo ni Boy. Ano yan? Diba kapag tinukal ka mo dyan, nakuha na. Yun ang problema. Pero sa totoo lang talaga, sana ma-locate naman yan. Tangani na yan. Makalmanti naman. Pati sa pamilya baga kaya. Yung mga foreigners yan. Pilipino ining piloto. Wala sa sarong crew member. Kaya apat sinda sa sarong Cessna plane. Di ba? Okay. O sige, tabi. So, yan tabi, VP, ang impormasyon tapa with Kuya Boy sa mobile, Joshua Pino, DCGB. Sige daw. Pangyayari sa Mauraro. Madali lang. Tayo ako midbid na taga mayapudan daw ako sa Giritam ining number ko sa Bakman. May lang ha. Tamayapudan kita. Baluntang mag-apod mo niya na hapon. EDC. Yan ha. Sa EDC. Balunta daw na apudan ini. Taga EDC. Bakon ang EDC, Bakman. Di ba kaya? Di ba? Baka lamang masimbag kita ka ini. Nasa tuyang piga-apudan. Tayo verify ta. Nag-ring Yan. Inian sa tuyang pag-asa. Pero, kita mga tugang, ipangadji tanan lang ini. Nguna na sana maray po sinang kamugtakan. Bata sabi ni Jeril, malumlum nga niya. Maparos, mauran, pangmayaman, piga-apod, digdiser sa kamsur sa pili, so inalian po kan mga foreigners, ito po wala na kontak, baka na kontak po ninda. Wala, hindi natin makontak yung kwan. Ringing lang. Di ba? Anyway, mga tugang, abangan na lang po ang iba pang detalyes kayan sa mga masunod na oras hindi po sa DCG Bita. Uni pala may nasa Facebook. Alam ko na Ayaw sa Facebook pala. Hali sa kwan, hali sa post kan sa tuyang mga amigo. Okay? Anyway, basta parehong foreigner po ang sakay, mga Australian. Sa latuntan lang sa official na pahayag, mga tugang kung anong sitwasyon, kan missing na aeroplano, na sangon yan, dahil man nagpapabaya po sa tuyan ng mga otoridad para maghanap. Okay? Sige daw. Thank you, Madi, Salamat, Madi. Text ko niya. Thank you, tabi, Madi. Mading Angelique Yambao. Yan. Okay? Sige, may pwede kitang maapunan, mga tugang ko niya na hapon. Okay? Papa nag-commercial si Kuya ni, may text ko ini, natino sa Kuya ni Mading Angeli, Kiambaw kang Angelis Pilinat, ha? Diyan po sinda mga tugang sa Bicol International Airport. Yan. Kung malayog ka pa sa aeroplano, mailing mo diyan sa Too, Ninda. Departure, Angelis Pilinat. Yan. 3:36, magbabalik po kami. Apudan ko i-text ko ini na number na ini na tinusa ko ni Mading Angelique Yambao. Makalipas lang po kayo ng mga patalastas. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyunanggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di si GB. May nagtitik sa Kuya Digdi. Hay ng barangay Kirangay parte. Yaon na po naghahanap. Alat ko na, apudan ko daw ini. Tamay nagitik sa Kuya Digdi sa barang, alat ko na ha. Baluntang apudan ini sa madali lang po. Jim, senta ba Jim parte ang Kiranga? Ang Kirangay, bako yan si Maymayon Volcano? Mayan, apudan ko. Ano may load pa ini na kung ini? Sabi niya, naghahanap da ay pangyari sa maabak sa may Kirangay, madali lang Jimmy, epo daw tabi ko, Jimmy, sa may partang Kirangay. Ang Kirangay po arani sa may bypass. Ang Kirangay po diyan sa may arani sa bypass road kan kamalig right side. Mobil. Mabaka sakali kita kay ni baka yaw mobil ako yan ni Joshua. Bibi. Pasiring daw kamo duman sa Kirangay. Kirangay area. Taon may ka-text ako ngunyan. BHWD na siya. BHWD. BHWD. Excuse me po. BHW. Naghahanap na duman sa mga barangay officials. Okay, Roger. May dudadang yaon duman. Apunta na si Kuya mo, Jimmy, kung sa importante Kirangay, saan ka mo maagi. Okay, tabi, Bipita. Dahil naman kayo, ko palaw kang dyan sa laog kang airport. Dahil man talaga, nasa butan tama yan. Under instruction man yan. Oo. Bala doon ita, digdi baga sa may, may agahan baga digdi sa may kuhan, sa may tabon-tabon. Roger, pagluwas baga nin duma, wala ka mo. Alam naman ni Kuya Boy, tabi, Bipi. Alam naman ni Kuya Boy, si Kuya Boy, may mga pig-shortcut yan agihan. Minamotor sa lang si Kuya Boy kung saan sa minalusot na di makaagid yung sentro. Araman ni Kuya Boy. Sige daw. Duwa na rin daw. Totoo man uba ko, at least ma-verify tayo ni. Kopya. Nagpamidbid pati sa Kuya. Salamatan ko ini Salamat po. Yan. Okay. May mga comment sa Facebook sa mga paladangog madali lang. Sabi kan mga listeners good afternoon po. Ano kaya Kuya Henry? Nakuha na sa aeroplano. Apigahan na patabi Bo Joseph Nares. Kanina pa kaya to. Kagbakong si Jeril Aranya. Ed Nakao. Good afternoon. Ja Belen. Si Asayto Nobon. Bingya Magishi. Flight Manifest. Sabi ni Ed Ramoso. Si amigong Ed Ray Ramoso. Susaro sa mga donor takang wish ko regalo mo kan Disyembre. Yan. Aaron Bornilla, passenger manifest po. Yan. Okay. Hana Amor, good afternoon daw sa imo. Okay. Salamat po sa mga gumamit. Gayo sabi ni
Natataan, ang Facebook live ko, ikaw ang commercial akong nailing, na nagliluwas. Nangyari talaga ini, oh. Ano? May income na okay, madali lang. Sabi ni Alex Boribor, gumamit na po kayo drone sa paghahanap ka na wawarang eroplano. Nakahanda man ang Land and Air Rescue, pati nag-report sa mga tawong posibleng makahiling sa eroplano. Iyan, okay, kirangay. Eriskeho, maray na hapon, migo. Kwan, oning Joshua, mobil. Dumiritso ka mo duman sa barangay hall. Okay, tabi. Aran ni man na siguro yan. Pasirin na kami naman, BP. Oh, dapat in 5 minutes siya o nagkamudo man na. Ay, okay na. Padala nga po ka mo reporter sa barangay hall. Sige na, taba ka mananggad magbakasakali kita, Joshua. Salamaton tabi, madam. Di ko nangaran, nagpamidbid sa kang pangaran niya. Di ko nangaranan. Salamaton tabi, ma'am. Taba ka yun na iyan, so sana yaon dyan, adi. Sa Facebook ngayon, may ads talaga. Pagdako na siguro ang views, nag-add talaga. Okay, thank you. Baka may man kaya ito advertisement. Sa Facebook ito kayo. Ayan, okay. Okay, anyway. Okay na. Tayo na sabi ko sa iyo, ganyan ako, pighanap na kan mga barangay officials. Siya na po, naghaharanap na. Di ba? Naghaharanap. At least makuha ito lamang. Okay? O bueno. Ay, mabarita para si Joshua alas 5. Alas 5 pang manade. Kaya pa man bumalik ni Joshua. Di mo Joshua pag-ibuhon, pag-isipo na, yan man niya si BP. Ganyan mabarita. Laptosong ko si Joshua na. Baka baluson ako kay ni. Bigat para pagkaraot mo nga ako nga sa girlfriend ko. Okay. Yaw na po ayan. Sige po, salamat. Sige, okay na. Adi elat-lato na lang. Mga tugang kung ano po ang resulta kayan. Sana buhay pa sa mga yaon dyan. Si Ma'am Jo Zumar, oy madam, maray na hapon, tabi, kumusta ang mga taga Burabod? Mga taga Castilla. Mga taga Banuang Castilla, maray na hapon sa Indo dyan. Sana sa pag-abot kang panahon, makasabay ka kamo sa pagdara din progreso sa satuyang Banuaan. Luluwayan tayo yan para mamatian tang maya uwas sa pagtiyosan sa itong mga kababayan. Hello, madam? Hello, sir. Sabi ka aki ko. Ngayon na i-anap ka helicopter. Tari helicopter baga pwede magbaba. Iyo baga. Akong drone, limitado ba sa drone? Igwa na dapo kigari haling Manila na ipapadara. Kuri ang panahon baga po madiklumon? Kaya lang madiklumon na. Madiklum panahon. Madiklumon na, sir. Kaya lang kung ito, paliputan pati. Duman sa ibang nasyon, ma'am, gigamitan ang kigariso, gari baga may radar, gari may may tracker, iya. May magnet, tarog ka nahiling kunhain, garo X-ray ang klase. Siya gari yan so baga so gari so radio yan siya ki bako man black box sa black box nagre-record ka po so siya nag-emit siya ki signal kung hain siya yan igwa ka ang kigamit ganito kung ikaw baga nagdududa ka sa boyfriend mo kay kagang ki-tracker so auto kung hain ata yun ang gad madam kaya si Mrs. pag nagparadukot-dukot sa auto ko garo rin pa ngano mo ang widog ni Mrs. sa auto baka ko dapat gawin aeroplano ibala ka yan so nag-emit siya iyo tanganin pag-agi pag nagihan ka ito na minakwan siya mina communicate aruga iyo kaya lang man naira ko maliputon pati ata na nga ni madiklum pa naguuran pa tapos iyak man kan so mga naghahanap that they don't have the equipment iyo baga yan ang problema pero may mabot na haling Manila baka po mas makatabang ito iyo po Opo. Thank you. Salamat, ma'am. Okay. Alright, bye. Diba? Aram mo, ito kuya, sabi ni Madam Kuya Nemi. Iyan ang mga auto na, bigubugta ka ng tracking device. Yung mga aeroplano, buda itong duman nga rin sa US, baga, utong garotin agent na nagparapambadil. Nakaduwi nulag baga ito,
tuminago duman sa irarom kangaroo speedboat. Pigparagyagan kan mga autodeling, ang ginibo kan mga mga ano dekar ng pulis ito kung ano. In X-ray so may pinalayog na kuan sa ibabaw. In X-ray so speedboat. In X-ray na iling ito na nasa irarom kan speedboat. Na X-ray talaga siya. Sabi kan nadangog na X-ray. In X-ray nga niya. In X-ray talaga. Ikaw kayang kigari surface to ground ano yan equipment mga tugang na maski nasa iraram kan makahoy yan na didetect kaya lang syempre yun nga nan medyo Pilipinas baga kita medyo kulang pa man mga tugang an sa tuya tabi na gamit kaya medyo naintindihan tama po ang sitwasyon na yan batang Cessna plane haloy-haloy na yan na private jet na private plane na yan medyo malangan baga may nagaka so mga sa mga Air Force kang panahon, 'di ba? Anyway, mga tugang ipangadji ta na sa mga nagbabayan tatabi diyan na nakasakay, I mean itong mga dayuhan. Diyan na po nasa maray nakamugtakan sinangon yan. Hindi po sa habang kita nagahalat mga tugang kang update diyan po sa bagay na yan. Okay? Pata Sabado, banggi na naman. Kasabago pa yan eh. O yun, nagsimbag sa ko. So, nag-text sa kuya o. Pigaharanap nga niya po, digdi. Ano ka napudang ko ini o. Kaya pang makaapod kan. Ako na ha. Ano daw bareta. Apudan ta daw ini si madam. Ining ka-text ko. Nahaling kerangay. Apudan ko daw kung may load pa ining sa kuyang cellphone. The number you dial is not in service at the moment. Please try your call later. Ayan. Yan. Garo ringing ini. Nag-ring. Oh, ring ini. Hello ma'am. Hello. Uy, si Henry po. So ka-text mo ka sa bago. Ay, mahina. Oh, malakas na po. Naririnig niyo po ako? Naririnig niyo po ako ngayon? Hello? Ay, nagbaka po mo. Di ka po pauran. Tabata. Ano niyo? Mahina ang signal dyan sa lugar nindo. Ayan yan. Oo. Ano po, may nahiling diyan sa kapitan na mga barangay official nagari sinyal na yaon nagkuhan sa aeroplano? Oo. Madam lang ha. Okay lang po na yung under ta ka. Nagprograma kaya ako. Okay lang sa imo? Ano? Iyo. Ano po? Iyo, i-under ta ka ha. Okay lang po. I-under ta ka, okay? Oo. Ano po, may narangog ka mong pagsabog yan sa barangay, sabi mo ka sa bago? Di po kaya sir sa Purokete, na-trace ka sa bagong aga na may may nailing sindang airplane na nagkikiwang-kiwang. Tapos nakadangog na lang sindang sabog. Sabog na 2 beses. Party po kan barangay Kirangayan? Kaya po nadidi po na trace. Naghanap na po sinda kung sainta. Dahil naman po na yata. Opo. So, tama lang po kung baga nag-uran daw sa buki. Duman po sa may, bunta. Nag-uran duman. Iyo. Saan po, Madam, Yolanda po ang pangaran mo, adi. Tama? Yolanda? Oo. Saan po party dyan sa may... Kung po sir, naintindihan, mahina kaya sir. Oo. Saan po party dyan sa may Kirangay na... Mati po si Kuya Jimmy na salita. Papunta dyan sa Rajime. Si Kapitan po, yung barangay official po, yung barangay official po, naghanap nandoon na. Mga maribokon. Mga maribokon. Oy, madam. Okay lang. Ganito po. Anong oras po na hiling na nagiwang-giwang dyan sa aeroplano? Mahali na po sila, madumana. Oo. Madumana po sa area?
Yan po sino sa barangay hall? Salamat po ha. Salamat. Salamat. Alright. Oh, ayun na. Oy, mobile. Boy. Sige mo parte. Pasay ni Busabi, barangay Busay. Uta sa ko na tapudan ko do si sabi si ta. May trupa pala na mapasiring duman. Seryo, taga sa bago, nailing itong nagigiwang-giwang da sa aeroplano ko yan ni May. Tapos sabi ni Madam Alice pala, Alice, ang kaurong, reko na apelyiduhan, tinik niya sa pangaran niya, si Madam Alice, BHW da siya. Kasi bago nahiling da na nagiwang-giwang so, aeroplano, duman, tapos may nadangog na pagsabog, ay pangyari sa Maoraro, sa may partikan Kirangay, alam ko, natabutan ko si Jimmy, baka masara ni si Jimmy duman, sige daw. Jim, nadagog mo itong apol sa kuya kang babae na taga Kirangay? Sige daw. Sige daw. Ano sabi na yon? Nagapod ka po, Mayor, duman sa may pamitisan sa inutan sa may Kirangay area. Kung ano ang informasyon na ay naputol. Apudan ko na lang tabi, James, si Mayor. Apudan ko, may lang ha. Sa kuan sa area? Bantunan ka sa bago ka, uron ko pa sa nasala Sir Amor Lagilles, tapos si Kapitan. Ang Kirangay, Jimmy, ha, parte tabi, ko lang kayang ideya ko. Ni sa may pamitisan kan Vulcan, si Mayor kauron ko, nagapod siya duman. Wala man kiin po. Tao, may tiripon na duman, maduruman sa area sa kuan. Naguran pati. Yun na nga niya. Basta na, anyway, pa duman sa mobile. Apudan ko si Mayor Jim, ha? Apudan ko si Mayor. Out naman ako. Sige, thank you. Ayan, tapudan ko sa Mayor. May lang ha. Mayor, singa na mayroon kang kamalig? Sus ko pangyara. Pag-una ako, May. Baka maapudan ko si Mayor Awin Baldo. Baldo Kamalig. Mayor Baldo. May lang ha. Takulong kayang Baldo na kasurat sa cellphone ko. May Baldon, may Baldo, may Angeli Baldon. Sisi daw ini Angeling nakapunbo ko cellphone ko. Sino yun? Baldon. Ano? Kaya. Kurang taro si Mayor Baldo. Nag-ring Tabakay na po na ni Mayor duman. Mayor, maray na hapon po. Si Henry po, Yor, sa DCGB. Opo, si Henry. Opo. Yor, na-onder ka po. May nag-text ka sa kodig din na taga-Bantun, taga-Kirangay. May report na pong nakaabot ka ni sa imo kung may situation near po duman sa Kirangay Kamalig regarding yan sa pigahanatang nawawarang eroplano? Actually, kasubagong aga, pigo ko sabi baka daw sa may mayon area. Ay hindi po na po duman may nagkukuwari kung may nakakalaman sitang nagsabog. Ang sabi wala man. Pero i-verify mo niyan kang MDR tapos kang Bureau of Fire kung guwa man agad talaga duman. Sabi kan sa Beach W yung kauron ko, nagsarakap nagdaralagan dumanta. Kasabago ng aga, may nadangog na may nagsabog, pasiring da duman sa may, mabulod po na lugar na, di ba, Mayor? Mabulod? Sa may mayong volcano? Ayun, kung kirang, I think diyan sa may mayon. Mayon unit, ano? Oo. Anyway, di ba pong account pa lang sa endo po, sa lado kang MDRM o ano? Kung ano ang verification kayo ni? Mayor? Hello, Mayor? Hello, Mayor? Ay, naputol si Ayor. Anyway, kailangan naputol. Nag-busy network ito. Tabi. Anyway, tigi-verify naman na Mayor Baldo ang sitwasyon tabi. Baka mananggad ano yan. Malay mo, di ba? Taba, dahil kayo naduduman, tamba ka ba yung mga distansya iyan? Na lugar na iyan. At least na, may nakaabot naman kay Mayor Kaloy Baldo ang sitwasyon. Okay na? Ayun. Baka may nag-upload na kay Mayor Nebaw. Ringing na lang sa iyang cellphone. Anyway,
Mga tugang alas 4 naman. Ay, text ko na lang ini si Mayor Abaldo. Baka may kuhan. Ayun, okay na. Okay na. Anyway, mga tugang, yan po ang kuhan, standby na lang kamo sa mga. Siguro, mato ko si News Director Emeritus. Taba duman sa kirangay ito sa mobile. Tabi makakalipot man duman. So, so sa tuya na mga pag-iriba. Sa programa na 2D sa GB. Standby na po sa programang 2D sa GB. Kaya ba po mga tugang si News Director Emeritus Edwin Peralta Salceda. Salamat kasi ng pagantabay. Mabalik po ako sa Lunes. Programang Morning Hear It. Goodbye. Mabuhay. Isa lang aking isinisigaw.